Ndikupatsani moni abwezi nonse okondedwa m'dzina la Yesu Khristu. Anthu nonse mulolandiridwa pa malo ano, ndipo ano ndi malo a munthu wina aliyense, makamaka ochimwa. Kutero kochimwa amaona ngati kuti siwoyenera zinthu za Mulungu. Ayi ndithu, Ambuye Yesu Khristu amati anabwera wochimwa, anabwera wotayika, anabwera iweyo amene umuona ngati kuti munziwerewere musungachokemo, amene umuona ngati kuti mu addiction yako yonena zolaulayo sungachokemo, amene umuona ngati kuti bodza lija umangonama kuti lidasanduka lifestyle yako, chikhalidwe chako, kuti udye bodza, kuti udziteteze bodza, kuti mpakana chiwanda chidakukulungiza kunama, ngakhale m'mabanjamu mabodza. Afuna inu Ambuye Yesu Khristu, afuna ochimwa, afuna ochimwitsitsayo, amene akuti champion ochimwa. Tione ngati mwazi wa Ambuye Yesu Khristu sungatsuke moyo wake, tione ngati Mulungu sangamulandire munthu amene Bible likuti tchimo lingafire bwanji ngati kapesi koma lidzayeretsedwa ngati matalala. Ndiye musadziyang'anire pasi, ndinu anthu apaderadera amene kuti Mulungu wapereka nsembe yake pa mtanda, kuti Mulungu adapereka mphatso yake yokulungidwa m'khola la ng'ombe muja amene Ambuye Yesu Khristu anatibadwira chifukwa cha ife, kuti tikhale nawo moyo osatha. Ndiye tiyeni tigwiritseni ntchito mwayi umenewu, chifukwa tikawuphonya tili amoyo basi. Telemodze ndetatiye tipemphereni. Atate wathu akumwamba, tikuyamikani tikuthokozani chifukwa cha nthawi mwatipatsa ngati yakuti tikamve mawu anu amene moyo osatha. Katiphunzitseni, katiyankhuleni. Mawu amodzi ochokera kwa inu ni thandizo, ni moyo, kusiyana ndi maliwu ambirimbiri oyankhulidwa ndi anthu. Mene mu dzina la Ambuye Yesu Khristu mpha zonse chiyamiko. Amen. Ndiye tiwerenga Bible lathu kuchokera ku buku la Mateyu. Mateyu 2 verse yake 1 lekeza 2. Bible likuti ali ndipo pakubadwa kwake kwa Yesu m'Betelehemu wa Yudeya, masiku a Herode mfumu, onani anthu akukhala mu mdima adaona kuwala kwakukulu, ndi kwa iwo okhala m'malo a mthunzi wa imfa kuwala kunatulukira iwo. Ndiye pa mawu amene tawerengawa timafuna tikambitsane za nkhani ya Christmas, kuti kodi chikondwerero cha Khristu cha Christmas ni choona kapena ni nthano chabe. Haleluya. Ndiye timafuna tione choona chenicheni cha Christmas, kuti tisanyengedwe, titenge njira imene yovomerezedwa yokondweretsedwa ndi Mulungu. Chifukwa anthu akuchita zambiri mu chisangalalo chakuti akusangalira Christmas, koma ali nkupembedza ziwanda, ali kupembedza Satana, koma pasi pakuti akusangalira kubadwa kwa ndani? Kwa Ambuye Yesu Khristu. Ndiye ife ngati Akhristu timafunika tisakhale mbuli, tisakhale akhungu, koma tione kuchimene chimamkondweretsa Mulungu, makamaka choonadi pa nkhani imeneyi ya Christmas. Ndiye Christmas ni tsiku la kupembedza. Limodzi Brother Branham akutero, day of worship, osati limene lizikhala mu chisangalalo ngati limene dziko lapansi lidziponyerako ziwanda chonchi. Kupembedza kumene kupembedza Ambuye Yesu Khristu. Kumpembedza Ambuye Yesu Khristu sikungopita kutchalichi chabe kukampembedza kapena kugwada kupemphera, koma timampembedza Ambuye Yesu Khristu mu njira zambirimbiri. Mmene ife timachitira zinthu zathu timakhala tikupembedza Mulungu kapena Satana. Mmene tikuchitira, mmene timayankhulira pakamwa pathu timakhala tikupembedza Mulungu kapena Satana. Mmene timakhala tikuganizira timakhala tikupembedza Mulungu kapena Satana. Ndiye njira yakuti mudziwire yakuti kodi ndimakhala ndikupembedza ndani.
onani zimene machitazo, zimene maganiza, zimene mang'anazo ngati sizogwirizana ndi mawu a Mulungu. Ngati sizigwirizana ndi mawu a Mulungu, zindikirani kuti mmampembedza Satana. Mukamayankhula muja nthabwala zanu zopusa zija, ziwanda zimakhala zosekera zofuna ziti zimenezo. Mukamaona amapornography, ziwanda zimakhala zosekera kuti akukweza chani ufumu wathu. Mukamakhala miyoyo ya zibwezi kufusafusa nambala, kuyimitsamitsa akazi, siketi sadutse, mmakhala mukukweza ndani? Satana. Tili modzi? Eya. Kwa mukamakhala moyo wa mawu, mukuyankhula kwanu, mukuchita kwanu, mumakhalidwe anu, mmakhala mukupembedza Khristu. Ndakuti Christmas ni tsiku lopembedza, zimene zikutanthauza kuti kwa Mkhristu Christmas ni daily. Mmene ali masiku wonse amunchaka, tsiku ili lotchedwa Christmas la pa 25 sili musintha kena kalikonse Khristu. Iyeyo kwa Mkhristu Christmas nchina chilichonse. Mmene anabadwa mu moyo mwake, haleluya, amakhala kuchita chisangalalo Khristu kuti Yesu anabadwa mu moyo mwanga. Mmene munalandira ubatizo wa Mzimu Woyera, ni mwana wa Mulungu anabadwa mwa Mzimu mu mtima mwanu, haleluya. Ndiye mmachita celebrate kubadwa kwa Ambuye Yesu Khristu mmoyo mwanu, haleluya. Tsiku ni tsiku pakumpembedza, pakuchita chilungamo chake. Imeneyo nikuphika kuti ndiye Christmas yoona kwa Mkhristu, kwa munthu otani opembedza, kusiyana ndi mmene anthu amachitira mwachinyengo, akuona ngati kuti akusangalalira kubadwa kwa Ambuye Yesu Khristu, koma ayi ndithu akukweza ufumu wa Satana, akukweza ufumu wa ziwanda, haleluya. Ndema akuti Christmas amenewa iwowa anachokera ku mawu akuti Christmas. Chimenechi ni mwambo wa Chiromani Katolika, tili modzi, umene umasangalidwa, akukamba kuti akusangalira kubadwa kwa Khristu. Mwachidule Khristu ni mmene Christmas, chisanga cha Christmas mmene dziko lapansi luchitiramu ndi mmene chilili. Ni mwambo wa Chikatolika, wa Chiromani Katolika, unachita kuyamba niwo mpingo wa Chiromani Katolika, mpingo umene unayamba pa tsiku la Pentekosto paja. Iwowo sumachita nawo chisangalo chimene cha Khristu mu zonse zimene amachita. Samapanga nawo Christmas kapena upanga ubuzevu uyang'anira kuti 25 December tikhe Christmas. Ayi, mpingo umene unayamba na atumwi, machechi onse amene akhazikitsidwa na atumwi, Apostle Paul, kumadera osiyanasiyana, kwa Efeso, kwa Korinto, kani madera anje onse aja, samachita nawo za Christmas kuti 25 December tiyeni. Ayi, samachita zonsezo, haleluya. Koma izo zinachita kuyamba mu nthawi yake, tiona kutsogolo kuti kodi zinayamba liti. Tili modzi? Ndiye Yesu Khristu sanabadwe mu December, pa 25 December ni bodza. Iyeyo pokhala mwana wankhosa anabadwa mu nthawi za April zimenezo, chifukwa ni nthawi imene moyo umakhala kuti ukubadwa mu nthawi zimenezi, kuti kayalo za green zikutuluka pasi mu April menemo. Iye sakanabadwa mu 25 December. Ku Yudeya kumene ku nthawi imene ya December kumakhala kozizira kwambiri kuli maisi, kwakuti ngakhala abusa sangapezeke m'madera amenewo oweta nkhosawa, haleluya. Iyeyo anabadwa mwachonchomo Ambuye Yesu Khristu. Ndiye Christmas imeneyi ni nthano chabe, kapena kuti ni chipembedzo cha mafano mmene dziko likuchitira, haleluya. Kuti mudziwe kuti ni chipembedzo cha mafano, taonani kumene zinayambira kumene ku Rome chaka cha 300 AD. Limodzi ku Rome pachiyambipa kunali mpingo umene unakhazikitsidwa ndi Paulo, mtumwi wa Mulungu, umene umapembedza Ambuye Yesu Khristu muchoona, ngati mmene unayambira pa tsiku la Pentekosto. Koma mpingo umene unagwa ku Nicea Council 325 AD, pamene anthu anabweretsamo chikunja mu tchalichi, anatenga maganizo a anthu, malingaliro a anthu, naphatikiza ndi Chikhristu chija, kuti mawu apachiyambi aja agwe. Tili modzi? Ndiye chifukwa chakugwa chonchomo Mzimu Woyera anachoka. Atachoka kuti muja, kenako mu mpingo muja anaphatikizapo chikunja,
akuchilomo amene amakonda opembedza mafano ndiye sanasiyiretu anasiyako mpaka timaona kuti ngakhale lero lino akadapembedzedwapo ena mwachitsanzo kupembedza kwa wanthu, kupyolera mwa wanthu, zinthu zimene mpingo umene unayamba pa tsiku la Pentekoste mwa atumwi sanachitepo. Baibulo kuti pali mkhala pakati mmodzi pakati pa munthu ndi Mulungu amene ndi Ambuye Yesu Khristu. Limodzi koma utagwa pa nthawi imene n'chifukwa kuti abwera zonsezi zimene sizigwirizana ndi mawu a Mulungu. Ndiye chaka chimene cha 300 AD tili 350 AD Pope Julius analengeza kuti pa 25 December pazikhala chisangalalo chakubadwa kwa Khristu. Nimene Krismasi inayambira nthawi imeneyi, koma tsiku limene la 25 December kalekale mbuyomo lidali tsiku la chisangalalo cha mulungu wawo wa dzuwa amene amati sun god. Rome inali yopembedza mafano, ndiye naye ni mulungu wawo wa dzuwa amene amachita chisangalalo chake nthawi imene 25 December. Nthawi imene kumachitika zinthu zaumve zonyansa zosiyanasiyana zaziwanda, ziwerewere, kumwa mmowa, chisokonezo. Haleluya! Ndiye popeza kuti iwowa achilomu samafuna asiyiretu miyamboyo, adangotenga chikhristu mchikunja chawo jankugwatitsa pamodzi kuti tizisangalala tsiku la Khristu lakubadwa pa tsiku limeneli. Nchifukwa mukaona zimene Krismasi imatulutsa zinthu zaziwanda, ngozi zimachitika kwambiri nthawi imeneyi, ziwerewere zimachitika kwambiri nthawi imeneyi, anthu akhala akuledzera, akumwa, ni kusangalala kwanji kwamukondweretsa Khristu kumene. Kodi Khristu asangalala kapena akhumudwa? Ndiye mukhoza kuona kuti ni chinyengo, si Krismasi imeneyi. Limodzi limeneli ni tsiku chabe la malonda. China chimene chimachitika kwambiri ni malonda. Anthu apange ma business basi, agulitse ni kugula. Mnene brother Branham akuti ku America kumeneko amati Christmas akuti is a day of caramels, garden of Israel. Makatoni anthu amakutakuta zimapepa za Santa Claus, mitengo ya Christmas. Machoncho muzinthu zimene chikhristu sizigwirizana lo pang'ono ndi mawu a Mulungu. Mulibe m'Bible chinthu ngati chimenecho. Limodzi ndiye likuonanso lero lino kuti Krismasi audziwika ni kunyamula ziwaya za masiku ono, kugula nyama, kugula mipunga ni zina zonsezo, kugula mphatso zosiyanasiyana zokuda mitengo ya Krismasi, kuti mpaka panga anthu kukhala akapolo omakalima kuti apeze zinthu za Krismasi. Limodzi ndiye chikondwerero chimene cha Krismasi nchamafano. Inu ingokhala imene mmachitira zinthu tsiku ndi tsiku, ndipo tsiku limene lapekanso ngakhale temberero kwa ana amene kwawo ni kosauka. Akaona ana ena amabwana ukagwidwa mphatso izi ni izi, zimabweretsa kupwetekeka kwa mutu kuti panga bwanji aona azawo mwakuti. Ndiye inu Krismasi kwa ife akhristu, ife sitigwedezekani zisangalalo zonsezo, timakhala chimodzimodzi. Krismasi yowulidwa kwa ife. Khristu ngati ali wamoyo alokwanso kwa akufa moyo mwathu, ni Krismasi kwa ife ni daily. Limodzi ndiye khalani imene mmakhalira nthawi zonse, musagwedezeke kuti mpaka musweke mafizi ana Januwale masukulu akatsegulidwa. Ayi, ana anuwo kamwagulira kwako kapakhowa mugula choncho, osati mwakugulani mtima wakuti Krismasi koma amene mmachitira zinthu zanu nthawi zonse. Basi mukhala pa nyumba mucheza mambo mwerenga mawu a Mulungu, mupemphera, kamukapita kumalo osonkhana kumene mukampembedza Ambuye Yesu Khristu, osati mukhale mu uchimo mutengeke ni mizimu ya dziko lapansi, kuti mukhale muli kuziwerewere izo nizo. Mukatero ndiye kuti mupembedza nawo mafano amene. Ambuye akudalitseni. Tipemphere. Atate athu akumwamba, tikuyamikani chifukwa chotiphunzitsa mwa njira imeneyi. Lolani tikhale m'mawu anu. Mawu anu ndi moyo nthawi zonse, ndipo mukuti thambo ndi dziko lapansi zidzapita koma mawu anu sadzapita. Lolani tikhale mu chimenechi, tidzakhala ku nthawi zonse. Mene mu dzina la Yesu Khristu pempha zonse m'chiyamiko. Amen.